Pini labangso abirta chatai kelangdun aphan akero si pilo, nelitum Lower Tarapung APHLC, nelitum pi apotsi pini lapuson chingrum nangkok ma pulo tangte, nelitum kedamtang social media along nelitum Tarapung arat atum kaprek kaprek asong along kachingbedun pusi chethangpik apotsi nelitum pini ahok kalima kalang ma pulo tangte, nelitum dun ma dunde ma pulo tangte, nelitum pini ladak nelitum aphan nangtheklongdaklo, neli a-president lo, lapen lapu a-secretary lo, lapen lapu nelitum klemrappet ladak Lower Tarapung lo nelitum klemrappet atum anlo. Apotsi nelitum Karbi Anglong arat atum nelitum aphan manghu nangne, nelitum Tarapung, Lower Tarapung arat atum aphan non kaprek a-party dun-etlo pu nelitum aphan ningbi nangne. Lapen sar atum an sitame si nelitum ahok non kevangji MLA lapen MAC an tame nelitum ahokpet pensi nelitum chesong piji lapen nelitum ahokpet pensi nelitum klem piji. APHLC nelitum inglong akhei akachinghon, kachesong akehai ilitum asarlo J.I. Kathar nangkejapon kemepik pen apotsi nelitum alangliphan akikroi, alangliphan akikroi nelitum kechirklong pen apotsi nelitum pini lapuson nelitum tongsekot pen sitame nelitum chingrum pensi nelitum labangso chatai along nelitum vang nangkoklo. Lapen nelitum aphan bang jonghe le nelitum aphan nangbei sitame nelitum ke pini ahokpet si nelitum chethan pondaklo. Nelitum aphan nangbei le jonghe sitame nelitum ke kaprek a-party along ke nelitum ke dundelo. Lapen nelitum aphan lapuson adak nangkejok amonit atum vangpikji. Sitame pini neli media angno neli ningjedaklo, nelitum a-party ke nelitum ke dunde. Lapen dun tahai komane sitame halahai abang ke nelitum aphan, nelitum amen kachior dam atumlo. Sitame nelitum pini media angno nelitum ningjedaklo. Apotsi nelitum secretary lapen neli lapen ladak kedo-an a-members atum an aphan sitame nelitum ke ning isipet lapen nelitum ke ahok keklemji atumlo lapen nelitum ke pachurere rong asor aphan tame lapen nelitum ke ave do pusitame nelitum chethan pondak. Apotsi nelitum labangso asong haihe tik ke nelitum sitame APHLC pen nelitum chirirelo. Si secretary ta do lapen kaprek la nelitum a-party tame do, si alanglitum pen tame pethan nang, si neli pen ke la-an helo. Accha, neli narjulang nangli, kedamtang apor ahut ladak Tarapung, Lower Tarapung a-PS pen asonsi surrender dam penang an bang 60 pu do, halatum ke ante APHLC det lapulo ma, mate ene nanglitum along arpu kave atum pu jalo? Labang ke nangli nang-arjutangdetlo pu nelitum ahoklo paklar nangkokpo. Si ahoklo hadak bang 60 pusi kedam pachethanglo. Sitame kisiman amonit atum members atum inut banghini dun. Sitame nelitum amonit si bang 60 kedam pu abang ke lake nelitum tame chingnek detlo. Nelitum amonit a-members halatum abang a-members avedet pensi alanglitum ke kedun. Anke nelitum ke chelanglo apotsi theklonglo he. Sitame alanglitum abang ke hala BJP amonit atum masi haladak che-surrender dam. Sitame dengdedet bon, nelitum tame hala Tarapung apherangke abang kali, hala Taraji post pulo nelitum ta che-post dunlo, lapen nelitum amonit kali pusi haladak nelitum ta chepudunlo, apotsi haladak CM ta chinilo bon, rat haladak atumsi adak nangchojoklo, apotsi APHLC atum hadak thirklong lang pu Tuliram sir alangli chinidet bon, apotsi halatum aphan deng sitame photo abang kup kedetlo. Apotsi le nelitum tame ning aronglo, sir Tuliram Ronghang aphan tame nelitum a-party dundedet sitame BJP amonit hadak kedam pen haladak ta chinilor, Tuliram chinilor pen apotsi haladak photo ta kup kedetlo pusi nelitum arjudunlo. Neli APHLC ahin pen nelitum neli kaningjedun kangtung abang ke lalo. Athema ladak ilitum Tarapung APHLC atum atok anu kedo atum sitame Karbi arat pu atum an abang ke bang ilitum aphan nangchurung nangchujar pu sitame ilitum ne chingdidun nangne lapen ining bidun pen ilitum labang nangkethan nangkemo pen ke ining bi pen itum akaprek lutdun nangne. Ilitum ke la longri longpat kachesong labang ilitum a J.I. Kathar ilitum aphan Sixth Schedule aron abang nang-ot pithip, ilitum aphan abang nangchesong pipeme apotsi ilitum aphan arjap pithip apotsi ilitum ta alanglitum along ilitum ta arjap dunthip nang. Lapen ke ilitum alanglitum ekejapon aling ilitum sitame dodun nang. Lasi neli ilitum Karbi arat atum aphan neli jasemet kachiningri dun kangtung ke lahelo. Non amat ke nelitum ladak PF pen ke nelitum ke APHLC ke dothip lang. Lapen nelitum non kesunji pu angring kedo puke lake nelitum amonit kali. Aphrang ke nelitum along nangdodun sitame alangli ke Divin Bey anatthusi min kedodun. Lasi nelitum along ke thangta alangli along, alanglitum ke alangli along pen nelitum kacherapdun ave. Lasi amen ta neli nangsung lori, alangli ke nelitum aphan aphrang ke nangjaponlo sitame lapu lapu apotsi nelitum aphan ke alang ke nangkakangbom. Amatsi non abang ke nelitum ta ningjangje alamlo, alangliphan ke amen sungdetpo. Rajiv Bey ke alangli ke amena aphansi ale kechiri, athema rat aphan le ale kiripi kali. Amena avan an van aphansi ale kechiri. Lasi nelitum ke lason abang ke kroikre, athema rat aphansi karjap pote rat aphan arjap pithip peme nangji. Nelitum aphan nangjaponji pote nangjap pipon peme nangji, alangli ne tumon vang aling ra ala ta lo along arpik ason ra ihi krepdun ring, ihi krepdun ring ke nelitum ke kroikre, nelitum ke dothipji. Nelitum ke la upper lower sitame nelitum labangso APHLC ke nelitum ke dothip la, non amat ke nelitum ke thangta ning aklong pen ta mathadun thapthe sundunde. Ante la non la kesunji pu Rajiv Bey abang ke APHLC along aphrang kopine arpu do pulo ma? Thang arpu ta ave. Aphrang ke alangli ke ba, abang ke hala Divin Bey alongsi kam klem, lasi nelitum aphan organize lo, nelitum alangliphan Divin Bey aphan pahaidunlo, Divin Bey abang kopilo ma pote inglong arat aphansi neli ta karjap kachesong pu peme, alangli vote abang ke BJP atum along chojordetlo. Nelitum alangliphan chopahaidun pen ale thangta ave. Ante non puta nelitum aphan lapusonsi nelitum aphan nangmoi ponbomlang sitame nelitum ke APHLC lutanglo, lutanglo, nelitum ke lutlelo. Akaprek ke lutlelo. Te la non la APHLC atum angbong pen non la Rajiv Bey chot ma, ma akaprek amonit dolang la non kesun? Akaprek amonit ke ave, theklonglelo, arjulonglelo. Ta la Rajiv Bey abang ke nelitum aphan organize bomlo, sitame nelitum abang ke chingvaisi koson ma pulo, non nelitum chingvai la abang ke nelitum ke sunse pu abangsi chingvaidun ronglo. Athema nelitum ke la emena apok aphan ajoine ke sunse, athema rat cholong rap rap nai pusi nelitum ke non ke arjap thiplo. To neli abang ke neli ahin pen kaningjedun kangtung ba nelitum APHLC atum pen kaningjedun kangtung abang ke lalo, dak local, non ke local pu nangkoklo, ladak local committee atum aphan kachiningridun kangtung abang ke lahelo. Athema kedamtang alanglitum keklem mesen pusi chipulo, sitame nelitum kachethekdun long, nelitum APHLC atum kethekdun long abang ke akechok damde do, kele damde ta dolang. Dolang pu adim abang ke lalo. Non asontin a-scheme nangle sitame alanglitum BJP pusi chekrong-et. Sitame laso BJP pu chekrong-et pu sitame